Uno cada una. Nada, ¿para qué vas a dejar? O 10. Una que tenía de Chivas. Hasta luego. A ver, María, María, tira fuera. Arriba. Bueno. Venga, Clau. Mira, mamá. Bien, bien. No, no tanto. ¿Cómo va, Lucía?